Wel, croeso cynnes iawn I chi nôl ato ni gylch y gwartheg. I ni wedi symud ymlaen nawr at y gwartheg Charolais. Bryd sy'n agos iawn at galon y gwestai nesaf. Mae Ben Williams a Bermeiri, Ceredigion, siwr wyt ti? Wyt ti fan, ti galaw? Wy'n dda iawn ychan. A ti wedi mentro i'r sioe fawr eleni ar y diwrnod cynta. Odo, bleser gyda lan yma, mae'n neis gael dod yn yma. A mae dosbarthiadau cryf iawn mae'r Charolais lenni, so disgwyl man. A ni'n gweld wrth y got di, pa bryd sy'n agos at y galon i'r gwartheg gwyn tu ôl i'r Charolais. Gwartheg gwyn I nhw, ie. Dyna hanes y fiches adre, Ben, faint o wartheg sydd â chi ag ati? Wel, ni'n cadw 20 o fiwchod pyr, Charolais de. Trial cynhyrchu rhyw 4-5 tarw o flwyddyn. A wedyn commercial yw Leicester Farm wedyn, ti'n bod? Ond wedi bod yn dangos fan hyn yn y sioe fawr, a wedi cael llwyddiant fyd y blynyddoedd nôl yn do? Do, wedi siwyd, rhoi'n hat yn y gylch type of thing. Unllon ni female champion nôl yn 2011, wedi cael look ar yr Heffer Charolais wedyn allach mlaen, mi'n cofio'r dyddiad nawr wedi gweithio. Ond na, lot o sport, mae'n gymuned neis, mae'n gymdeithas da, mae rhanbarth Cymru yn gryf. So na, mae'n gwyd, ni'n joio. A'r bryd yma nawr y gwartheg Charolais, mae'n bryd poblogaidd o hyd yn dywyr wrth gwrs. Mae'r pŵer, mae'r pwysau, mae'r maint dati pan mae'n dod i'r Charolais. Mae darw bach o bopeth yn dos e? Os. Ar y dafol ni'n cael y dalu ar diwedd y dydd fel dynion commercial, ti'n modd? A rhain sy'n dod ar lloi bwysau ynghynt. Dim un bryd beth I bod. So, dwi'n bywch mwyaf mamol. Mae'n terminal sair. Ond, mae sgil yn dyn nhw, stael, a mae'r lliw wedyn yn drawiadw iawn yn dweud. Ydy, mae fe. Ac yn magu teirw fel wedys ti, ac yn gwerthu nhw yn ble wedyn te, Ben? Trallwng. Dim yn mynd â nhw rhy bell, dim yn elu nhw at y farchnad commercial I ni, dim byd rhy ffansi, dim gormod y bower, rhywbeth sy'n mynd I para blynyddodd, trad yn dda, llwyan rwydd na'r gol yn y fe. Na gyd sydd angen yn y fe fel tyd, rhywbeth sydd yn para lloi byw ar y ddear a mynd o'n yn y fe. Ond derin ni droi'n sylwyd at y dosbarth sydd o'n blaenau dim yn 4-3-6 heffro dyflwydd yw'r rhain yn dyfe ac wel am ddosbarth cystadleol, maen nhw werth i'w gweld. Beth wyt ti'n feddwl o'r safon? Dosbarth cryf yn un nawr, dosbarth cryf. Heffer neis gyda Kevin Thomas, Capel Iwan fan hyn yn dod o flan I nawr. Moelfre Silc yw enw hon. Ie, hyd neis yn ei, mae'n cerdded yn angerddol iawn yn ei, mae'n bert yn ei. Symud yn rhwydd iawn yn dwi. Ydy. Clister ymlaen, mae'n real showy type yn ei fyd. A'r teulu Thomas wedi bod yn cystadlu yma ers blynyddoedd, war y teg. Gefnogol iawn i'r sioe ac i'r gymdeithas yn dyn nhw. Dyn, cefnogol dros ben, war y teg. Mae hwnna'n heffer werth i'w gweld. 3-8 wedyn o flaen y beirniad teulu Williams yn syn a Caer Ddaniel Sapphire yw enw hon. Ie, o Dywyn. Hyd dar hon yn dweud ni'n gweld hwnna'n awr. Trisiad Bertyn dwi. Dwi'n quite cymryd y sgil felly beth oedd yr nifel gynt, ond mae'n gywir iawn yn dweud. Dwi'n cwrs o bob bornel, top line teidir neu, mae'n cerdded yn dda. Bach yn ifancach o bosib? Tipyn o waith. Na Heffer Thomas? Ie, tipyn o waith ar beirniad David Backer fan hyn. I fynd trwy y dethol rhain yn dweud, mae'n gledd o flan e. Ie, wedi teithio o Loegr I fod yma yn beirniadu. Yn cadw gwartheg Charolais hun, dwi'n deall. Odi, o dan prefix Cailers. Llwyddiannus iawn, ti'n modd, gwerthu teirw yn cael ail a ystyrling. A 3-9 sydd o'i flanau nawr. Thor Atkinson, falle bod chi wedi clywed yr enw yma, sawl gwaith llynedd yn y sioe fawr. Odi, mae fe Thor yn troi nhw mas yn dweud. O, dim chwarae, maen nhw'n cyn iawn ac yn angerddol am y gwaith. Odi, war y teg iddyn nhw. Gyda'r Charolais nhw enillodd y bencampwriaeth efo'r fiwch blond llynedd yn y sioe fawr. A mae dan nhw sawl bryd yn cynrychioli sawl bryd eleni eto. Maen nhw'n y Charolais, mae yna blonds, mae dwi'n meddwl bod cwbl o wartheg Henffordd yn nhw hefyd o bosib. Gall fod. Ond mor gefnogol, a ni'n gweld y lori fawr las dan nhw ddoi fyna tu ôl y siediau gwartheg wedi dod â llon lori lawr ddwy gystadlu. Da iawn, mae'n bwysig iddyn nhw ddod. A pan maen nhw'n dod I ennill. Dyn, so nhw'n fel pawb wrth gwrs. Wrth gwrs sicr. Treisiad neis da fe fan hyn, cofio, ti'n bod?
Dwi'n meddwl bod dwy drisiad ag yn y dosbarth yma. Mae dwy heifer i gyd. Dwi'n meddwl mae 3-4 Gold Star Sally. A wedyn Gold Star Saoirse hefyd ag yn y dosbarth yma. A 3-1 dim. Sydd ger bron y beirniad erbyn hyn Gawa Sequin yw enw hon. Hon eto yn drisiad hyd da ni'n does. Hon yn drisiad bert yn gywir iawn yn dwi. Hon wedi bod lan yn sioe Swyddefrog nawr yn ddiweddar. Partôl bach neis da, yn does? Yn does e? Hyd da, partôl. Dosbarth arbennig iawn ar safon yn aruthrol o uchel unwaith eto yn osbarth yr Heffer Charolais. Lot o ffordd i fynd a lot o waith o flaen y beirniad David Barker. Felly dowch nôl ato ni at gylch y gwartheg yn yma. Wel, mae chi ddosbarth cystadleuol fan hyn yn y gwartheg Charolais yr Heffrod dyflwydd a mae'r safon yn arbennig iawn eleni eto. David Barker y beirniad yn fyna wedi cael tipyn o waith. A mae e dal wrthi wneud y gwaith. Ben Williams o Abermeirig sydd â fi'n gwmni a Ben am ddosbarth. Maen nhw werth i gweld. O, gwerth i gweld. Bleser gweld nhw. Trwch blewyn sy'n rhwng bob un ohonyn nhw'n dyfed. Bleser gweld nhw. Chwarae teg i'r arddangoswyr yn dod allan a gwartheg mor safonol. A trwch blewyn sy'n rhwng pob un, ti'n bod? Dwi'n meddwl bod e wedi tynnu nhw fewn i'w cystal a bod yn nhw. Mae'n meddwl am byty ni'n grif. Fi'n credu Kevin, Thomas, Capel-Iwan sy'n ar y cyntaf. Yr ail yn eirod Thor Atkinson, y trydydd Brails Livestock. So, a neithio, mae'n stydio nhw nawr a neithio newid rhywbeth rowns. A mae rhywun yn cael y teimlo falle, mae'n mynd am bwer mafe pan mae'n dod i'r... Pwer, steil, bach o flash yn y fe, ti'n modd, mae rhywbeth... Heffer Kevin yn glamp o Heffer yn dwi. O, glamp o Heffer, mae'n gywir iawn o'r y teg. Top Moel line da Fres Silk yw i enwi, mae werth i gweld yn dwi. O, di, o'r y teg. A'i fel hyn, mae'n mynd i adael pethau. Ia, fy'n neithi nawr. A'r fflag Gymru na rôn i choler. Ie, mae wedi mynd â hi. Mae nhw wedi wneud i boes. Wel, arbennig, llongwarchiadau mowr iawn i'r teulu Thomas, i Sioned a Kevin Thomas, y ferch, yn y gylch hefyd, siriol tu ôl. A i fewn i gael gair bach da siriol nawr. Diolch i ti Ben am y tro. Wel, siriol, os gai gymryd cyfle i dy longyfarch di, llongwarchiadau? Hapus iawn, wrth yn bod. Gwaith caled dwi'n mewn i hwn, so hapus iawn. Am ddosbarth cryf. Oedd yn gwerth gweld y gweud y gwir, oedd yn dyn iawn ar y top fyd, so dod ar y top o clas yma, mae'n tipyn o gamp oedden ni'n gweud. A Heffer wedi i magu adref hon? Do, gytre, so porfa Capel-Iwan. Wedi wneud y job. Wedi wneud y job yn iawn. Beth arall sydd â chi yn y sioe eleni, os mwy ydych chi'n hon? Wes, Tarw wedi bod mewn bore yma, ar Fywch Fawr wedi ennill bore yma fyd, a mae un treisiad fach iddo mewn ar tos, so flat out. Chi'n cael sioe dda. Sioe dda hyd yn hyn o dyn. Pob lwc i chi. Llongwarchiadau.